Швымш бзита, хвду ззабауа апшгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Октябрь 13 йакӏвшаз аправительство алачӏвара апны хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид аэкономика тшауацӏыхрала Къарча-Черкес аминистр шӏыц лыхьыз гӏайхӏватӏ. Ари аъанатӏа зхъарцӏаз Хӏаратокъва Марина Музакер йпхӏа лакӏвпӏ. Аминистрра лызхъарцӏара апхъала Хӏаратокъва Марина йапшым ашӏыпӏаква рпны Сбербанк, Газпром йахъту акционер жвлараква, аналогква Россия Федерация аминистерства апны ахъвшараква друнашвачпагӏвта дынхатӏ. Йапшым бынхарта тыпква рпны дырра цӏола гӏабырбатӏ. Ауаъа швапхата йбырхӏазпӏ аъанатӏа шӏыц апынгьи дахӏврала йгӏабрысабапуашта хӏайгвгъитӏ, йхӏватӏ Темрезов Рашид Хӏаратокъва Марина длайхӏвахӏвата. Ауи йгӏалакӏгӏатӏ аэкономика тшауацӏыхрала хӏреспублика аминистерство апахь хачӏв щарда шгылу йгьи аправительство йалу ауат рырхъйара апны аминистр шӏыц йшылцхърыгӏушла тшырзынайырхатӏ. Йащтагӏайуата алачӏвара апны датшагьи азцӏгӏараквакӏ йрылапштӏ. Ауат рсатыр йалан асквш 2015 абюджет адынхалра, хӏкъраль апрезидент май мыз йчпаз йунашваква рырхъйара, датшагьи. Октябрь 1 Дагомыс апны Россия ажурналистква злаз «Вся Россия 2014» афестиваль акӏвшатӏ. Ари афестиваль хӏкъраль апечать гӏацӏщтырква, арадиогьи ателенатра рынхагӏвчва ансисквша йадызкӏылуа, ауат рынхара апны йзынйауа абаргвыраква йгьи йззынадзауа адахӏвраква швапхата йдырхӏауа ацагӏвыршауа анйарата йарзалтӏ йгьи сынчӏва йжвагӏахауата йакӏвшатӏ. Сынчӏва йакӏвшаз Россия ажурналистква рфестиваль йалкӏгӏара хъадата йпхьадзауаштӏ, ауаъа Кърым йгьи Севастополь ржурналистква алаз. Ауат ргвыргъьара гьцӏарымкӏвазтӏ, йгӏалалкӏгӏитӏ хӏреспублика ахьызла йцаз ажурналист гвып йрылаз «Абазашта» газет аредактор хъада Къвыл Фырдаус. Ауи йшылхӏвазла, арат ашӏыпӏаквала йгӏайыз ажурналистква рызцӏгӏараква щардан, йгьи Россия апны ажурналистика пахьла йшчӏвырхъаз гӏалыркӏгӏун. Афестиваль аджвыквлымта ауи йалаз Россия апрезидент Путин Владимир йсальамшвъа гӏарадзатӏ. Ауи хӏзаман ажурналист ачӏвагӏа магӏны ду шаму гӏаликӏгӏауата пхата зымгӏва дгӏарайхӏвахӏвтӏ. Апхъала асквшква афестиваль йалаз шӏыпӏа пхьадза кӏьыдата тшгӏадырбузтын, сынчӏва уырпсахын пщ-шӏыпӏакӏ рхабарргагаква ракӏвпӏ рыцӏа цӏолата зынхаща тшахьадыргӏвазаз. Агазетква рпны йынхауи ателебара ажурналисткви зшӏашвауа абаргвыраква гьапшхум, ауи акӏвпӏ ауат рынхара кӏьыдата йзакӏвдыршуз. Зымгӏва кӏьыда-кӏьыдата хӏынхатӏ, йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ауи апны швабыжта ари хӏара ари республика акӏвызтынгьи, датша шӏыпӏа журналистква ракӏвызтынгьи хӏзынйауа абаргвыра. Апочтащти, йбдыритӏ бара, апочтащти хӏари хӏамакӏыраква, хӏгазетква йаназаману апхьагӏвчвагьи радзум. Ауи ахъазла «Доставка с нуля» хӏва Союз журналистов дасекретарта йынхауа Касютин Владимир ауи йгӏвыра хӏаквчважвауата, йара ауи йгӏвыра анирыхӏазыруаз агӏан шӏыпӏа щарда ршвапха йырхъвыхуата ауат йырчпаз зымгӏва тшахьахӏыргӏвазатӏ. Ауи «Доставка с нуля» хӏа хӏпынгьи йчпа ауашын, ауаса ауи ахъазла йапхъахауата акврыдзраквакӏ уымазлара атахъыпӏ. Йгӏахӏахвырквын Къазмадза, Красный Востокдза хӏгазетква згуш йазалху транспорт хӏымазара атахъыпӏ. Йауа ухӏварыквын, абар ужвы амачвацӏацӏара джвыквылтӏ, амачвацӏацӏара ахв йазыршвауа ансисквша йхъарцалызтӏхӏва ауагӏа йдрадзауа ацхърагӏара аъаща рцӏа-рцӏа йайчвахитӏ. Датшагьи уыс хъадата йгӏащтӏырхыз йрыуапӏ ажвлара ахабарргагаква йрызрымаз азхъацӏара гӏахънырхӏвахра. Апхъала ауагӏа газет йгӏаншвалыз, ателебарала йгӏартыз шцӏабыргу рылархӏвун, уахьчӏвала ауи аъаща мачӏкӏ тшапсахтӏ. Ужвы ауи федеральный квтаканалква йырльажваз йызбитӏ. Закӏы каналкӏ йшгӏарту арахь ари канал йшгӏарту гьаквшвум. Печать гӏацӏщтра апны закӏы йану арахь ари йапшӏагылдзауата акӏвпӏ йшаъу. Ауаса йымцара ахъазла ажурналистква гӏвынакӏла йпшыра атахъыпӏ. Гӏвынакӏла зымгӏва хӏпшуазтын, ацӏабырг хӏхӏвузтын, ажвлара рызхъацӏара хӏызгӏацархӏвахуаштӏ, хӏапхьагӏвчвагьи рцӏа йрылахӏвуштӏ. Ауи акӏвпӏ рцӏа хачӏв хъадата йгӏалхӏкӏгӏауата, йанакӏвызлакӏгьи анйарапхьадзагьи агӏахътӏра уалагата хъгӏвахрадза «Формула доверия» хӏва йахъадзйыргылын Всеволод Леонидович, йара ауи акӏвпӏ зымгӏвагьи рцӏанархара хъадата йгӏалхӏкӏгӏуз. Афестиваль апкъ йтата анси хъвлапны телебаралагьи кинотеатргьи гӏадмырбаскӏва фильмква рпрезентацияква акӏвшун. Хӏкъраль рахӏа йпхатшакву хабарргагаква рынхагӏвчви рынйун Якубович Леонид йпны угӏалагата заба йыхъазла йгӏагвалашвахраква рыцагӏвызшуз Симонов Константин йпа йпныдза. Уагӏа джьащахъва щарда хӏрабадыртӏ. Афестиваль агӏахътӏрагьи ахъгӏвахрагьи далан Дунейла журналистква рсоюз апредседатель Джим Бумела, Азербайджан йгӏатыцӏуз ажурналистква аъан, ауаса йанцауазара егьи фестивальым, ари дуней фестивальта акӏвпӏ йшщаквгылаз. Гӏвычӏвгӏвыста забадырракӏгьи бзиракӏ шгӏайылукӏгӏушуа ащтапӏ. Бзирата, шӏыцрата щарда гӏдыртӏ, ауат ужвы йгӏанхахуа хӏынхара апны йгӏахӏрысабапра акӏвпӏ. Ари афестиваль апкъ йтата йапшым анйара щарда акӏвшатӏ. Ажва ахъазла, айсра йпшцӏу ажурналист, аредактор хъада йсахӏат «Заджвгьи йрымдыруа Россия», абар ауат рыуа зджьакӏы. Датшагьи ари афестиваль йацӏыхъватшарахаз шӏыцракӏ. Кавказ ауагӏахъаква йрыуа агӏвычӏвгӏвыс, «Человек кавказской национальности» йахьызта анкъвакъвра гӏаджвыквцӏара. Ауи йалалуаш Россия аквтала йгьи арахьарат ашӏыпӏаквала йбзазауа йгьи йынхауа ажурналистква хъачӏв хъадата рпахь йгылазлуш Лагъь Кавказ йауата Россия йбзазауа ауагӏаква йгӏарыквчважварныс. Ауыла ари ашӏыпӏа атурых цӏола, ауи ацӏас пшдзакви акультура байи гӏахъыртӏырныс акӏвпӏ. Квициния Инна, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Зуагӏахъа ртурых зымгӏальамату агӏваква йанакӏвызлакӏгьи йалкӏгӏата хвтӏу рыквырцӏитӏ. Ауат йрапшкву ракӏвпӏ ауагӏахъа рыщайдза зырбагъьауа, ауи гӏатыцӏуа нахвата йызчпауа. Йцӏыхъвахауа азаман абазаква хӏтурых тшазыназырхауа рпхьадзара йалахӏитӏ. Ауат рсатыр далапӏ згӏвыра шӏыц щарда мцӏуата адуней йгӏаквлыз Черкесск абзазагӏв Чӏвачӏва Эдуард. «Абазаква» хӏва йызхьзу акнига Чӏвачӏва Эдуард заман щарда йгӏваз ауысаква, аистория статьяква, ахӏвахраква аншвалтӏ. Йара автор йшгӏаликӏгӏауала, бгӏан хъадата йазибауа абазаква ртурых рцӏоцӏалата йырднардырныс акӏвпӏ. Ауи ахъазла йара сквш пхьадзарала дыззычӏвархуз йдырраква рыцагӏвишитӏ. Ари агӏвыра щарда цӏуата сгвы йтан, абазаква хӏара рахӏа-рахӏа хӏмачӏхитӏ. Рахӏа саквзыргвышхваз А. З. Казимов йгӏвыз акнига «История Среднего Востока» хӏва. Ауи сапхьа, ауи мачвыла сапхьатӏ, ауи санапхьа азыгӏан сапшын акъалаква рыхьызква, адзква рыхьызква, ауагӏа ахӏчва, ауат рыхьызква зымгӏва хӏыбызшва ажваквалапӏ йазната. Ауи нызбагӏан салаган, гӏвангьи хынгьи сапкъьумцара, ацӏыхъван йахъызгӏвалагӏахуамцара, вот абауасамца йшсзыгӏваз апш йызгӏвитӏ. Эдуард акнига гӏацӏщтра щардала залацӏара дуупӏ азруаза йразыражваквагьи лзынайырхитӏ. Ауыла акӏвпӏ ари ауыс джьгарта йтагылыз, агӏвыраква хъылгӏвылгӏауа, йазылкӏкӏуа, акнига редакторта йазалыз. Эдуард сгӏайыквчважвара стахъыта, «Абазгьи» журнал дгӏанцӏцӏара стахъыта санйынйа, ауи абазаква хӏтурых шйгӏвуала йгӏасайхӏвтӏ, йсызгӏайгтӏ. Сапшын, джьащахъвадзапӏ. Ажурнал тшцӏаракӏ гӏаквсцӏатӏ. Ауи ангӏаквсцӏуз Эдик йтахъхатӏ гьаба сгӏайыквчважварныс, Нурби хӏва ахӏвахра йгӏвытӏ, йсызгӏайгын. Ауи ахӏвахра ангӏацӏцӏуз, ауи нзгӏвуаз йантасцӏуз агӏан йызбатӏ йыбызшва швабыжта йшджьащахъваз. Хӏыбызшвала цкьата, джьащахъвата, пшдзата дгӏвитӏ. Ари уысуа гьуымгӏвума схӏван йызгӏвитӏ йхӏватӏ. Ауаъа ауысаквагьи сызгӏайгтӏ. Ауаъа «Поэзия в прозе» хӏва йаъапӏ. Ауи апшгьи сызгӏайгтӏ. Йшаъазлакӏгьи йпублицистиказтӏ, йпоэзиязтӏ, йнхаразтӏ, турых нхаразтӏ, зымгӏва йапшыта йзаквшвитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Ауат зымгӏва сгвапхан, ужвыгьи кӏара уымуызтын йгӏаг, ужвыгьи кӏара уымуызтын йгӏаг, ажурнал йгӏаквсцӏуштӏ схӏвумца, книга чкӏвынкӏ нахӏырдзатӏ. Акнига 200 экземпляркӏ ахӏа йгьнадзум, дачӏвызлакӏгьи ауи йапхьауа джьащахъвара щарда шгӏалыркӏгӏуш кьангьаш гьамам. Чечен Аза, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Щарда мцӏуата Лагъь Кавказ федерал университет анаука библиотека апны анйара дукӏ акӏвшатӏ. Ауи адызгалыз Ставрополь край йту абазаква руагӏахъа культура автономия йалу ракӏвпӏ. Адгалагӏвчва хачӏвыта рпахь йадыргылуаз йгьи ари ауыс згӏащтӏырхыз йащтагӏайуа агӏвыра апны швапшы. Ари анйара йцӏыхъвахауа заман Ставрополь апны йапхьауа абаза чкӏвынчви хӏвссиси арабадыруа анйараква рсатыр йалапӏ. Ауи гӏахъылтӏуата Ставрополь йту абазаква ркультура автономия унашвачпагӏв Чагва Армида ари автономия йалу уыста йдырхъйауа, ауат хачӏвыта рпахь йадыргылуа йгьи йззынадзахьаз, йгӏайззаз ахь йалыргӏвазатӏ. Ауи йгӏалылкӏгӏатӏ йыздынхалуа анархараква рпны хъадата йылпхьадзауа чкӏвынргӏа йъарыцынхауа шакӏву. Асасчва мониторква рпны йгӏаддырбатӏ ауи ацынхара апкъ йтата йакӏвдыршаз айззараква, ауаъа йахъырхыз авидео йгьи асуратква. Кӏьыдата Чагва Армида «Машук» чкӏвынргӏа рфорум йалалуа абаза чкӏвынчви хӏвссиси цхърагӏарата йдрадзауа дгӏаквчважватӏ. Ауаъа грантква гӏатызгаз Трам Альбина, Хӏачвыкъва Алина йгьи Ашба Элла рыхьызква гӏалылкӏгӏатӏ. Схъа аладухауата йгӏалскӏгӏитӏ йцӏыхъвахауа гӏвысквша руацӏала хӏкультура автономия йаланакӏуа абазачкӏвынргӏа рыжвлара адкӏылара йалакву ачкӏвынчви ахӏвсси Ставрополь, Чачан, Дагъстан, Осетия республикаква рпны йакӏвшаз йапшым афорумкви анйаракви йшрылаз. Уахьчӏвала хӏычкӏвынчви хӏахӏвсси Ставрополь край афедерал йгьи аграрна университетква рсоветква йрылапӏ. Хӏыкъала апны йакӏвшауа гвыргъьахъвква хьаныкъвакӏла йгьхӏыгӏвсуам, лхӏватӏ Чагвар Мида, йгьи ари анйара йалу дасузлагьи ауат ауысква рырхъйара йкъару алайцӏарныс лшара шйыму гӏалылкӏгӏатӏ. Анйара йалаз Россия Федерацияла атгара зму акультура нхагӏвы Къвырча Владимир, апрофессор Чкала Пётр, Ставрополь райфонд Ижай Расул-хӏаджь чкӏвынргӏа тшырзынадырхатӏ йгьи ауат рпахь уахьчӏвала хачӏв хъадата йгылу гӏалыркӏгӏатӏ. Бзита йапхьарныс, адырра цӏолаква гӏацӏыргарныс, руачӏвымш ащата щтӏазцӏуш ауысква рырхъйара джвыквырцӏарныс. Йгӏачважваквуз йгӏалыркӏгӏун акъала дуква рпны йапхьауа ачкӏвынчви ахӏвсси дара рхъа йшахъазым араъа йгӏадырбауа, йызцбзазауа ауат рчвала йгӏазлыцӏыз ауагӏахъа шабгу йшырпшуа. Астудентква тшырзынадырхатӏ абазачкӏвынргӏа радкӏылара йалу Этлух Аиди Хӏачвыкъва Алини. Ауатгьи абазаква руагӏахъа культура автономия апны чкӏвынргӏа гватрата йрызрыму гӏалыркӏгӏатӏ. Заджвы швнапӏы йкӏыта швйырцанадзыкӏьа швазымпшуата швгӏай, уахьчӏва швылшараква шдуу швылашвхӏва тшырзыналырхатӏ ачкӏвынчви ахӏвсси Хӏачвыкъва Алина. Анйара йалаз азхъацӏари абагвынгӏвыри рызбжьата йайчважватӏ. Йащтагӏайуата ари йапшу анйараква Ставрополь йаныргӏалу амедицина йгьи аграрна университетква рпны йакӏвшуштӏ. Квициния Инна, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏчкӏвынчва йанакӏвызлакӏгьи спортла ргӏарбараква швабыж йбзийын. Хӏреспублика ахьыз Россияла, Европала йдыргитӏ, атгара щарда йырзынадзитӏ. Щарда мцӏуата Нальчик апны йакӏвшаз боксла адуней турнир апны хӏспортсмен шӏаква ахӏара шӏыцква йырзынадзатӏ. Абжьагӏвчва йшгӏалыркӏгӏазла, ачкӏвынчва зымгӏва бзидздзата тшгӏадырбатӏ. Ауаса швабыж бзита йазадгылан Гӏвадахь Осетия ргӏащтийыгӏвчва. Ауат ргӏарбараква удыргвыргъьун рхӏвитӏ зымгӏвагьи, ага ауаса йаъазтынгьи хӏычкӏвынчвагьи йгьгӏадмырльальатӏ. Йсытӏ швабыжта, йсытӏ дасу йкъару гӏадырбауа йшырзыгӏарбуз апшта. Ну, Мыкъва Марат апхъагылара гӏайыртитӏ, рыцӏа дгӏацӏцӏтӏ. Уацӏыхъван рахӏа хвыц, ну, рыцӏа дайцӏбата дызгатӏ Павличенко Иван. Ауи атурнир йакӏвша 96-й год, 97-й год, а Павличенко Иван 98-й год. Бзита тшгӏайырбатӏ, апхъагылара гӏайгитӏ. Дара ачкӏвынчвагьи ари анкъвакъвраква ргвы йшгӏатахаз алыркӏгӏитӏ, ауаса ауыла йгӏашӏасырныс гьыргвыгъам. Гьласымызтӏ, зымгӏвагьи бзита йадгалан. Ауаса са рахӏа йгӏасыдалахуз збитӏ. Турнир, конечно, был не из лёгких, притом соперники были старше все меня, и я выступал на первый по 3 минуты раунды, было очень тяжело. Ну, мы с Маратом хорошо выступили, достойно. Аспортсмен шӏаква рбжьагӏвчва ажвапха щарда рзынадырхатӏ. Ауат йацтшакӏта йалыркӏгӏитӏ ауат йгӏарыртуа рдырракви йакӏвдыршауа атшыбжьаракви швабыж шгӏарцхърагӏауа. Араъа датшагьи хабар бзикӏ гӏахӏадзатӏ. Цамбов Эдгард Апсны йакӏвшаз адунейла анкъвакъвраква рпны йащтагӏайуа йгӏатгара йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Ауи ари азынгьи йыквлагӏвчва рпны дапхъагылагӏвхатӏ. Ужвы тшырзадигылитӏ Россия йгьи адунейла ачемпионатква. Джьбаба Радмир, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Хвду ззыгӏбауа апшыгӏвчва, ужвыгьи хабаркӏ нашвхӏрадзитӏ. Октябрь 18 асахӏат 8 Черкесск Ленин йыхьыз зхъу аплощадь апны йакӏвшуштӏ ансисквша йадыргалуа адзын джьармыкӏьа. Араъа йгӏадгылуа Черкесск йгьи ареспублика абзазагӏвчва ауатра лыцква, ашвырква, асемчкӏа масла, ахшлыцква, ажьлыцква, аунагӏва апны йыззыбжахуш апкъыгӏваква рхвгӏаныс рылшуштӏ. Ауат хӏреспублика акытымлыквырхӏартаква йырхъазымкӏва арахьарта шӏыпӏаквала йгӏаргуашгьи рылазлуштӏ. Аджьармыкӏьа апны йтиуаш зымгӏвагьи йызлатиуаш ахквала ареспублика абзазагӏвчва дыргвыргъьаныс рхӏвитӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахитӏ, аджьармыкӏьа асабша, октябрь 18, Черкесск Ленин йыхьыз зхъу аплощадь апны йакӏвшуштӏ. Ауыла хӏнатра алхӏыргитӏ, абзира швымазтӏ, бзила.